Assalamu alaikum. Uggúa Indur maiyafua Mokka Córif foijjonto foóñiccé hoilé, yáni Mokka Córifot mazé probec goijjé hoilé, tuñí biccác goró né? Sóiyi hotá óilde uggúa Indur maiyafua Mokka Córifot mazé goliyeré Zomzom kuar faní foijjonto háiye ar gaa foijjonto dúiye. Acanakot mazé uggúa Indur maiyafua Mokka Córifot mazé probec gorón hoilé, golón hoilé, dhoóñr taajub hotá. Onorá toó fottí ekzon hoói faro, ziyán Mokka Córif, Allahu Taalar gór Kaaba Córif asé Saudi Arobot mazé, ei yíanot mazé ekmatro Musúlim dórmor baade ar honó dórmo gola mana, yáni ar honó dórmo goli nofaré, except Musúlim dórmo. Maiyafua íba e Mokka Córifot mazé, Kaaba Córifot mazé goli baade e maiyafua íbar loiyeré ze góthonagán góitte, tuñí fúnile tuáñr gaar keñc údda ói zaibou. Tóile aziya e bidiyot mazé aññí onoráre uggúa Indu maiyafuar góthona hoiyúm, sóiyi góthona, ze maiyafua, e maiyafua íbar nam bodoliyeré Mokka foijjonto, yáni Kaaba Córif foijjonto foóñiccé. Kaaba Córifot mazé zaiyeré maiyafua íbar babude ze góthonagán góitte zodi tuñí fúinno dóile taajub ói zaibói ar hotáca ói zaibói. Yíanolla aziyar Imam Taza gorár bidiyo ibá onolla becá-becí guruttofurno. Bidiyo first to end sai zaibolla onorá fottí ekzonolla request. Hár thaimot mazé añára fottí ekzonottú kíyal raká foribó, monot raká foribó. E fura duniyait mazé dórmo asé dé beggúnor bútore sóiyi dórmo zibá asé boildé Musúlim dórmo, yáni Islam dórmo, uggúa sóiyi dórmo. Riya namor uggúa maiyafua, zibá néki dokkín Bárotor bacínda accíl, yáni Indiyat mazé táke dé uggúa maiyafua. Zibá uggúa siriyalor obhinetri accíl, ortát mocohúr uggúa ektris accíl. Ar maiyafua fúañti fúañti bicí dicá accíl. Tarfor Riya ar areggúa Musúlman dórmor morotfua loiré prem óiye ebong tará merit foijjonto gorí félaiye. Riya Indu dórmot mazé zormo óiye dé yíanolla íbaye íbar górot mazé Indu dórmo zibá asé íbaré manitó, ar Riyar hasbend zibá accíl íbaye dé asé Musúlman dórmo accíl dé yíanolla yógguaye Musúlman dórmoré manitó. Tará tarár górot mazé tarár moto dórmoré mani zaito. Yáni tará tarár dórmo motafek solitó. Afsus, ek dinná dé asé Riyattu ekkán dhoóñr biyaram óiye, ze biyaramor nam néki kensar. Riya ar Riyar hasbende biyaram yíanottú cústo óibolla becá-becí cectha ókkol goijjé. E thaimot mazé Riyaye dhaktaroré hoiyé dé, tuáñrattú zedún thiañ laibó lagók, aññí diyum, cúdu añáre bála gorí do, e biyaram yíanottú uddár gorí do. Tarfor dhaktore e Riya hoóde maiyafua íbaré sikiccá gorá cúru goijjé, dhoilla bodhoilla becá-becí endilla sikiccá ókkol goijjé. Afsus, kintu maiyafuar biyaramman gom gorí nofaré. Maiyafua íbar gaa agagura kensar sái giyói dé yíanolla. E thaimot mazé Riyaye tar zindigir basa foijjonto eri di félaiye. Ar Riya hoiyé dé maiyafua íbaye báippe dé, añár edún sombotti, thiañ foicá, iín honó hazot mazé nogóle. Riyaye báippe dé, añáttu edún só-sombotti, thiañ foicá ókkol asé, aññí toó gom ói zai faijjúm. Kintu ki yíanor uldha, Riyaye yían buzí faijjé, thiañ ar só-sombotti iín honó hazot nuaiyé. Yáni maiyafua íbaye attohótta goríbolla uddá báippe. Kintu fúañti fúañti yíano báippe, ar hasbend edde fuaindór hotá báfiyeré maiyafua íbaye attohótta nogoré. E thaimot mazé dhaktore foijjonto juab di félaiye, e biyaram yían gom goríbar ar honó rasta nái. Ar Riyaye yíano hoiyé, zettót mazé Riya sinta gorér, éttunor mazé hasbend aiyéré e ibáre hoódde, tui sinta nogoríc, tor kessú noóibo. E duniyair mazé ehóno aró uggúa dhaktor asé, zibáye tuáñre foida goijjé, óilde Allah. Te ehóno tuáñr cómoi ebong thaim asé dé óile tuñí hámaká gom ói zabagói. E thaimot mazé Riyar hasbende Riyaré hoódde, zodi tuáñttu honó cómoccá notáke, aññí tuáñre Allahu Taalar gór Kaaba Córifot mazé loi zaiyum, yáni Mokka Córifot mazé loi zaiyum. Ebong éçe zaiyeré Allahu Taalattú át tuliyeré maf saiyum ar dua goijjúm. Añáttu biccác asé Allahu Taalaye tuáñre hámaká gom gorí dibou, cústo gorí dibou. Yáni Riya aró hoódde, aññí zettót mazé obhinetri accílam, endilla ziínoré aññí biccác goijjílam, tará añáre kessú gorí nofaré. Zettót mazé Riyar hasbende Riyaré endilla Allahu Taalar gór Kaaba Córifor baabute hoiyé, éttunor mazé Riyaye báippe dé, añáttu aijjó foijjonto biccác asé, aññí basi faijjúm dé yían. Éttunor mazé Riyaye hasbendoré juab diyé dé, hañ, hámaká añára Mokka Córifot mazé zaiyum, Kaaba Córifot mazé zaiyum. Ar zaiyeré sóiyi dil loiyeré Allahu Taalattú maf saiyum. Éttunor mazé Riyaye aró hoódde, añár biyaram gom ói zaibólla yó dua goríyum. Kintu añáttu biccác ói giyói, ei añár e biyaram yíanor sikiccá cúdu Allahu Taalar gór Kaaba Córifot mazé zaiyum dé. Tarfor Riyaye aró hoódde, aññí dé asé kolima córif foriyeré Musúlman dórmo grohón goijjí. Tarfor Riyar hasbende Riyar nam Riyattu bodoliyeré Hena nam hoiyeré raikké. Ebong tará dunúzon fóren Kaaba Córifor uzu roona diyé. Tarfor tará dunúzon Kaaba Córifot mazé probec goijjé. Étunor mazé Riyaye hoódde, aññí de asé etódin foijjonto gunát mazé fori accílam, yíanolla aññí Kaba Córifor muúntu boóiyeré mon bóri dua goijjúm. Ar fúañti fúañti añár e kensar biyaram yían gom ói zaibólla yó dua goijjúm. Tarfor é thaimot mazé e Riya, e maiyafua ibá de asé Mokka Córifor, Kaba Córifor dhoóñr dhoóñr alemor hañsé giyé. Tarfor alem iíne Riya hoóde maiyafua ibáre hoódde, becá-becí, bicí bicí goríyeré Kuran telawat goríbi ar Allahu taalar zikir goríbi. Fúañti fúañti yíano hoiyé Hozorot Muhámmod Mustafa sollallahu alaihi wasallamor hañsé durude salam fath goríbi. E alem iíne e Riyare Zomzom kuar faní yó háito hoiyé. E thaimot mazé Riyaye priyo nobi Hozorot Muhámmod Mustafa sollallahu alaihi wasallamor hádis biccác gorí féillé. Ar fúañti fúañti Kaba Córifot mazé zibá Riya asé, e yó uggwáttu de asé, fúañijja kessú boni giyói. Ar maiyafua íba Riyaye de asé, Zomzom kuar faní loiyeré gaa dúwa yó cúru goijjé. Zettót mazé Riyaye Zomzom kuar faní loiyeré gaa dúwa cúru goijjé, é thaimot mazé kúcir hotá maiyafua íbattú e kensar biyaram yían asté asté homa cúru goijjé. Hoi ek din fore maiyafua íbar biyaram, kensar biyaram sáf kiliyar gom ói giyói. Éttunor mazé e Riyar hasbene fúinne e kensar biyaram gom ói giyói de ennán. Riyar hasben ze asé te becá-becí kúci óiye. Ar é thaimot mazé Riyar hasbene sójidat zaiyeré Allahu taalar hañsé cúkuriya zanai. Hon, é thaimot mazé Riya ar Riyar cámiye hoódde, hasbene hoódde, zerup dhaktore gom gorí nofaré, érup yíanoré Allahu taalayeré gom gorí félaiye. Yáni Allahu taalaye ziyán saá yían gorí fare. Allahu taalar hañsé kessú ocómbok nái, beggún cómbok. Tarfor zettót mazé biyaramman gom ói giyói, Riya ar Riyar hasben górot mazé wafes giyói. Zibon ar mittur malik sirif Allah, sirif Allah. Yíanolla fottek zone lekíyeré komen gorí aiyó añár e bidiyó ibát mazé la ilaha illallahu Muhámmodur Rosúlullah. Acá gorí bidiyó ibá bicí bála laiggé ar cúndor gorí buzí faijjó. Bidiyó bála laiggé dé óile arek zonoré céar gorí do. Abar dólim aññí onor hañsé areggúa notun bidiyó loiré, interesting bidiyó loiré. E foijjonto bidiyó ibá céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thanks for watching this video.